Minista mũvĩanĩ wa mathaũ Salim Mvurya yu easya kana waki wa kĩwanza kya Ithookwe Stadium kĩla kĩ Kitui Central kauntinĩ ya Kitui wĩ kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa ĩana nĩ kenda ũthele. Mvurya aineena kavinda kala watambũka kũthũima waki wa kĩwanza kĩĩ e mwamba na ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe na atongoi angĩ, nĩwaweta kana kĩwanza kĩĩ na kĩla kĩũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 700 na kĩvanĩĩwe kwalany'a maũtanu ma sikũkũ ya Mashujaa matukũ 20 mwei wa 10 mwaka ũũ nĩkĩũthela kwakwa ungu wa syumwa mbũthũ syũkĩte. Lina Mũsangi nĩ livota witũ kuma kauntinĩ ya Kitui. Oneena na andĩki ma maũvoo, minista ũũ nĩwaweta o mĩtũkĩ stadium ĩĩ ya Kitui nĩkũminũkĩlw'a kwakwa no kenda kũtwaĩĩsya sherehe sya mũthenya wa Mashujaa. Mvurya oweta mwako ũũ ta ũtwaĩĩsw'e ũndũ vaĩle. The progress is good. We are now at 80% of the overall works, and we are still on schedule, you know, to ensure that we take over this facility on the 6th of October. As we are very happy with the progress, and we have identified areas that require a lot more work, including the pavilion and auxiliary works around the stadium, the perimeter wall, and many others. But we are happy with the progress, and His Excellency the President directed, you know, that we do this facility so that Kitui can host Mashujaa Day. Minista ũũ nĩwaweta kana ta ve mĩradi ĩngĩ ĩendeesw'e kauntinĩ ĩĩ, kĩvo kĩwanza kya ndeke kĩnini kya Ithookwe Airstrip katĩ wa mĩradi ĩngĩ. Mvurya ũthuthya ene nthĩ kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kĩu kya Mashujaa. National government is equally implementing other projects across this county. The airstrip is being upgraded. We also have roads that will be done around this facility. And therefore, this is the time for Kitui. So, congratulations, Governor. Yeah, because now is a time to demonstrate the partnership between the county and the national government. And the people of Kitui should equally prepare, you know, for the celebration, because it is not just a Mashujaa celebration, but as you can see, there are a lot more benefits, you know. O ta ũu nĩwaweta stadium 30 nĩivanĩwe kũseũvw'a kũndũ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa mwaka ũmwe ũkĩte, ta nzĩa ĩmwe ya ũthũkũma kĩla vandũ kwa wĩananu walany'onĩ wa Mũsumbĩ William Ruto. Tunataka kutengeneza viwanja mpya katika sehemu yote ya Jamhuri ya Kenya, 30 kwa mwaka mmoja unaokuja. Kwa hivyo hakuna sehemu ya Kenya ambayo itaachwa nyuma. Hii Kitui, kwa sababu ya Mashujaa, nayo iko kwa hiyo program, na kuna kaunti zingine pia tumetengeneza national, hizi kiwanja for national celebration. Lakini si kusema kwamba mpaka kaunti iwe ni wenyeji wa sherehe ndio tuweze kujenga. Tunajenga hata kama hakuna sherehe. Nake ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui, Julius Makau Malombe, ũtũngĩa serikali ya katĩ mũvea kwa ũthũkũmi ũla ĩendeesye kauntinĩ ĩĩ. Yangu ni kumwambia waziri na timu yote ambao ulikuja nayo, karibu sana Kitui. Tunashukuru kwa kazi ambayo imefanyika kufika hapo. Na kwa sababu sitaongea tena, once again, I would like to request you, ukikaribiana na Mheshimiwa Rais, mwambie tunashukuru sana kwa kazi ambayo imefanyika na Kuma kauntinĩ ya Kitui, ngũripota Evelyn wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi.